Покаяние основание, прописание умиления, образ утешения, духовнаго совершения, равно ангельное житие твое, беспреподобне, молитвах убо и почтенных и в слезах пребывая, отче Иоанне, моли Христа Бога о